Diyos maray na hapon po sa inyong gabos, mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan na ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all stand for the opening hymn for our novena to St. Jude Thaddeus. The Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you, through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor
and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Pamibi na po niya to ang Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samo mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan as inautob ang sa imong kabutan na atamano nan kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit tulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Da ikaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mo mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mo mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa, ayon mga minasunod. Misa pa sa salamat. For graces received, dolot ni Benz Arthur Alvarez. Pasasalamat dolot kan Recuenco and Valmonte family. Dolot man ni Jessa May Buffy. For the birthday of Ruben Parambo, dolot kan Sarong Anonymous. Birthday of Sia Amari Ayobo, dolot ni Sarong Anonymous. Asin pasasalamat, dolot ni Rolando and Edita Montealegre and family. Mga special na intensyon. For complete healing and recovery of Tirso Balieta, dolot ni MJ. For career growth, dolot ni Jessa May Buffy. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Para kay Redeem, dolot ni Ray Gianan. Sa kalag ni Noel, dolot ni Sarong Anonymous. Sa kalag ni Soledad Asen Jesus, dolot ni Sarong Anonymous. Sa kalag ni Maria Roslyn asin ni Greg Michael, dolot ni Otivar Bores. Diyos marhay na banggi po sa inyo gabos mga tugang. Ngunyan kapiestahan kan sa tong kagurang na Yesu Kristo, daing sagkod na halangkaw na padi. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good evening. Good evening, Father. Sa rong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka na ba, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Webes, kita nagkakatiripon sa pag-aral. Pagtaong onras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa iyang tabang pamibi asin intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo. Mag-umaw asin magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na padagos niya itong inaako dahil sa pamibi, intersesyon asin tabang ni San Judas Tadeo. Sa aldaw man na ini, Webes, pakatapos kan Pentecostes, pinagseselebrar po niya to ang kafiestahan kan sa tong kagurangnan na si Jesu Kristo, daing sagkod na halangkaw na padi. Ngunyan, midbidunta, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, ang aning magkaligo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, nagkasala ako nin makuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen,
sa gabos na Angeles, sa sinsantos, asin sa Indo, mga tugang, na ako'y pamigbi sa kakurangan ta Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhod kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong marhay an buot, inoomaw mi ka, rinurokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, hadeng langit noon, Diyos amang makakamhan, kagurangan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako an samong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kanama, kay raki kami, kay ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog kahalangkaw Hesu Kristo, kay ba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Ama, para sa imong kamurawayan, asin para sa samong kaligtasan, ginibo mo sa Hesu Kristo bilang halangkaw na padi, ang banwaan na sa iyang ilinigtas, hulikan sa iyang dugo, makahiras man lugod sa kapangyarihan kan sa iyang krus, asin pagkabuhay liwat sa pagselebrar kaining Eukaristiya. Ini hinahagad ni, huli kay Hesu Kristo, kagurangan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon po niya to, an enot da babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kantaon na magadan si Hadeng Osias, nahiling ko ang kagurangnan. Nagtutukaw siya sa saiyang trono, halangkaw sa kamamuraway. Asin ang bilog na templo, napapano kang sa iyang gubing. Sa palibot niya, nagtitindog ang mga serap. Ang lambang saro sa inda, igwanin anom na pakpak. Ang duwa, pantahob kan sa indang lalawgon. Ang duwa, pantahob kan sa indang mga bitis. Asinan duwa, ginagamit ninda sa paglayog. Nag-iinapudan sindanin makusog. Banal, banal, banal na kagurangnan nin mga hukbo. Ang bilog na daga, pano kang sa iyang kamurawayan. Natanyog ang fundasyon kan templo, huli sa kusog kan sa indang tingog, asin na pano nin aso ang templo. Dangan, nadangog kong naghapot, kagurangnan, si Isay ang sakong susugoon, si Isay ang satong magiging sugo. Nagsimbag ako, uya ako, ako an sugoa.
an tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anoman na magkukulang sa sako. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban, asin dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw. Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginutan niya ako sa mga dalaning katanosan, huli sa saiyang ngaran. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anoman na magkukulang sa sako. Nag-aandam ka nin sarong bangkete para sako, sa atubang nin sakong mga kaiwal. An sakong payo, linalahidan mo nin lana, an sakong kalis, nagsusupay. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anoman na magkukulang sa sako. Tutoong ang karahayan sa kaan pagkaherak, magdadanay sako sa gabos na aldaw nin sakong bukay. Magierok ako sa harong nin kagurangnan, sagod na ako may bukay. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anoman na magkukulang sa sako. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtingkalag sa langit, sinagsabi, Ama, duminatong na an oras, pamurawayaan sa imong aki, tanganing an sa imong aki magmuraway sa imo. Itinao mo sa iyan kapangyarihan sa gabos na tao, tanganing an buhay na daing kasagkoran itao niya sa gabos na ipinaniwala mo sa iya. Sinda sa kuyang ipinagpamibi, dai ko ipinapamibi ang kinaban, kundi sinda na itinao mo sa kuya. Asin, sinda an sa kuyang kamurawayan. Dinao ko sa sindaan sa imong tataramon, ikinaungi sinda kan kinaban, huli tabako sindang taga-kinaban. Dai ko ipinapamibi, an nahalion mo sinda sa kinaban, kundi nasurugon mo sinda sa maraot. Bako sindang taga-kinaban, siring da ako bakong taga-kinaban. Pakabanala sinda sa katotoohan, an sa imong tataramon katotoohan. Siring na ako, sinugo mo sa kinaban, sindaman, sinusugo ko sa kinaban. Huli sa inda ako nagpapakabanal, tanganing sindaman mapabanal sa katotoohan. Bako sanang an mga parasunod ko an sa kong ipinapamibi ko man ang mga matubod sa imo, hulikan sa indang tataramon. Nagabos magkasararo, siring na ika, uyas ako, asin ako yaon sa imo. Nasindaman, siring sa tuya, tanganing an kinaban magtubod na ako, sinugo mo. Itinaokos sa inda, an kamurawayan na itinaumos ako, na sinda, magkasararo siring sa tuya. Ako sa inda, asinika sa kuya. Tanganing magkaburonyog sa pagkasararo. Makaaram an kinaban na ako sinugo mo, asin sinda namumutan mo siring sa pagkamuot mo sa kuya. Ama, sinda itinaumos sa kuya, muot ko na hain ako, yaon man sinda kaiba ko. Nganing mahiling nindaan sa kong kamurawayan na itinaumos sa kuya. Huli tanamutan mo ako, bago lilalang an kinapan. Maugayon na ama, dai ka namidbid kan kinapan, namidbid ta ka. Asinan mga ini nakakamidbid na ako, sinugo mo. Ipinamidbid ko an sa imong ngaran sa inda, asin sa kuyang ipapamidbid, tanganing an pagkamuot mo sa kuya, mapa sa inda, asin ako man, mapa sa inda. Mga tugang kong namumutan, an marhay na bareta, kan kagurangnan.
Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening. Pakigreet daw po kan sa tuya katain na good evening. Yan. Nasambit ko po sa pagpuon, ngunyan pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan kan sa tuyang kagurangnan na si Jesu Kristo bilang pinakabanal na halangkaw na padi. The feast of our Lord Jesus Christ, the eternal High Priest. Every Thursday after Pentecost, this is a relatively new feast. Sa kalendaryo kan simbahan, ipinagseselebrar niya to ang siring na kafiestahan. If you can still remember, last Monday, ipinagselebrar po niya to, pinagmukna kang 2018, itong feast ni Mama Mary as the Mother of the Church. Asin ngunyan, since 1987, ipinagsaselebrar ta na sa satuyang simbahan ining kafiestahan ni Kristo na sa tong kagurangnan bilang banal asin halangkaw na padi. Ano ang katuyuhan ko kay ni nakatutok ang selebrasyon kay ni sa sabihon ta priestly office kan sa tuyang kagurangnan siya bilang padi nagdusay kan sakripisyo sa krus tanganing maitao sa tuya ang kaligtasan. Kaya today, in a special way, we are asked to pray for our priest na iyo ang nag-act in the person of Christ, in persona Christi, at the same time, they are alter Christus digdi sa kinapan. And kabus kita, pinag-i-expect man, because by reason or by virtue of baptism, nag-ako man kan sa tuyang pagkapadi, kita ini-expect man na maging ladawan, imahen kan sa tuyang kagurangnan sa kinaban. At the same time, today also, as we celebrate this feast, hahagad sa tuya na ma-appreciate niya to itong pagkamuot, as in pagkaherak ni Diyos, the goodness and mercy of God in offering His Son sa lambang saro sa tuya. In-expressar niya ini sa paagi kan sakripisyo kan sa iyang aki in order to reconcile us to the Father. Iyo ang ibig sabihin kay ni. So let us pray that more and more our praise may become like Christ digdi sa tinakpan. That is the meaning of the feast that we celebrate today. May nabasa pa akong article. This article basically describes kung ano dapat ang relasyon tanigdi sa halangkaw na padi na iyo si Jesu Kristo. As in, ano ang dapat na relasyon taman sa lambang saro? Because today, in the gospel, we are being told that Christ Himself was trying to pray for all of us. He maintains that relationship with us, though He already ascended into heaven. Garibaga, it is as if Christ is telling us today with this gospel that we have na ang pagkamuot ko sa Indo, ang relasyon ko sa Indo is not only till death do us part, but till life after death. Magdadanay akong yaon sa Indo. Sabi digdi sa article, igwada ang 3 types of people sa satuyang buhay. Tulong klaseng tao. Ang number 1 kayan, itong mga leaf people, mga dahon. Ang number 2, branch people, mga sanga. As in, sa irarom kan sanga, yaon ini mga root people. So roots, gamot. Yan. Ano ang root sa digdi sa Legazpi? Ugat. Iba man ito. So, root people. Yan. So, hilingon ta daw, ano ang relasyon ta sa kada saro? Hain kita ngunyan. As in, papagirumduman kita na ini dapat basically dapat baging relasyon ta sa satuyang kagurangnan. Ang number 1 po kayan, ining mga leaf people. These are people who come into your life just for a season. Pansamantala. Sabi nga ni kaya, pansamantala para magsamantala. Yeah. So,
yaon sinda for the meantime. You cannot depend on them because they are weak. They only come to take what they want. But if the wind, kung di agihan ki paros, ki hangin, they will leave you. You need to be careful with these people because they love you when things are okay. But when the wind comes, they will leave you. Oh, may midbid ka? Naarog ka yan sa buhay mo? May naalala ka? People who come and go. Now you see me, now you don't. Yan. Naramdaman ko si Archbishop Rex ngunyan sa National Youth Day. Tigigibo po duman sa Naga. May tig-introduce siyang folk song sa mga jóvenes na hali sa manlaylain na lugar digdi sa Pilipinas. Itong Liron-Liron Sinta, tinawan niya nin bagong lyrics. Aram nindo yan na Liron-Liron Sinta. Liron-Liron Sinta, puno ng papaya. Yan. Pero sabi ni Monsignor Rex, the Archbishop Rex, Liron-Liron Sinta, puno ng pag-asa, dala-dalay puso, iiwan lang pala. So, ini ang mga lift people sa satuya pong buhay. Ang second type of people, ining mga branch people, deo garing ako digding nahihiling na sanga. Branch people. They are strong, but you need to be careful with them also. They break, nababari sana. When life, they break away, when life becomes tough, and they cannot handle too much weight. They may stay with you in some seasons, but they will go when it becomes harder. Yan. Mapapasabi ka na sana, pag igwa ka kaining siring na tao sa buhay mo, nasaan ka nang kailangan kita. Mga user-friendly people. Pag mautang sa imo, yaon. Pag masingil ka na, bibuhian na suayang. Wara na, babayaan ka na. Kang eleksyon, may paipit. Ngunyan, may pauro abrasa pa. Yan. Ngunyan, lingaw ka na. Kung gusto mong mahiling sinda, by appointment na. Kaya ito nakaabot sa ang sulok ng mundo. Haing ka man na barangay. Yan. These are branch people. And at last, ining root people, ideally, these are the kinds of people na dapat igwa kita. And basically, this is the kind of relationship that Christ Himself, the eternal high priest, wanted to establish sa lambang, sa tuya. Isa ining mga root people. These people are very important because they don't do things for people to see. They don't do things to be seen. Ang gamot, baga, yaon sa irarom, daita nahihiling, pero sinda ang nagtatao sa tuya, nin kusog. They are supportive even if you go through a difficult time. They will water you and they are not moved by your position. They just love you like that. Mapapa, sana all ka na lang. Sana arog kaining klaseng mga tao ang yaon po sa satuyang buhay. It's not all people you meet or are your friends that will stay with you. Only root people, root type of people will stay no matter the season. So obviously, it is to this type or last type of people, the root people, where we can describe our relationship with our Lord, the eternal high priest. It is also into this last type of people where we can describe our relationship, His relationship to us. Remember, 2 weeks ago, we have celebrated the Ascension Sunday. He went back to His Father in heaven.
But He continues to assure us that no matter what the season is, He will never abandon us. Babayaan, pero dai papabayaan. Kaya for the past week, nadadangog tayo itong mga assurances na tinatao niya sa iyang mga disipulos. And the same assurance that He wanted to give all of us. Ano sabi niya? Sa John 16, verse 7, "It is for your own good that I am going. Unless I go, the advocate will not come to you. The Holy Spirit will not come to you. But if I go, I will send Him to you." Gani sarong magurang, ma-abroad ako. Ang aning pag-abot ko duman, makapadara ako ning balikbayan box sa Indo. More than any monetary support, more than any balikbayan box, He is assuring us that when He gets there, He will send His Spirit, the Holy Spirit. "I will go to prepare a place for you, so that where I am, there you will be also." Akin to an assurance of a parent telling his family, "I will go abroad, I will go ahead of you. Tanganing pag-abot ko duman, I can prepare a place for you, and later on, ipipetition ko kamo, so that where I am, there you will be also." Dear brothers and sisters, in other words, He will stay with us no matter what the season and situation is. Christ, the high priest, the eternal high priest, is our root and source of our existence. And so, we are being challenged today, ngunya na aldaw, as we celebrate this feast, that as we also relate with each other, let us also be root people to one another, not simply leaf or branch people to them. Amen? Sagaran ka naman, kan Ati, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, maidulot mi manlugod na maninigo asin dayaday, ining mga misteryo, huli takon ang sakripisyo ginigirumdom na babagoan gibo nin pagtubos sa samo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong itaas sa espiritu, mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat. Patanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya ang totoo, asin daing kasagkoran na padi,
sa pagtugdas kan forma nindanay na sakripisyo enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kay ni sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanni an sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinomi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya, kaiba kan mga anggeles, asin arkangeles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba, kan gabos na langit non na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kakurangan, Diyos ni mamahukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Paladanan milalipin, sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangan ni kananggadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganon mo kagurangan, ipinapamareran niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagot na ikaw magdaton. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaliko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles,
kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin kabos na santos, kaibahan si San Antonio di Padua, kakaigto pa, nakapaggaya-gaya sa ibo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kakurangnan, hurasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa ido, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido. Hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. mo niya na hiras, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumaya. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Buta na namateo, ikapalan kagurangan, ang makakahit mo. Ikapalan kagurangan, ang makakapanong, ang kanugang pamana, na hinihina, minsan kuyang lukang puso. Sa pagsunod sa ginagawa, pagpusuka sa kalayaan, mautob sa imong kabutan, nawan gabos mawala, nawan gabos makaya, panunod na mahalaga, ikaw mapasakuya. Ikapalan kagurangan, makakahit mo. Ikapalan kagurangan, Mamibi kita. Kagurangnan sa paghiras niya mo sa sakripisyong ini na ipinagtugon kan sa imong aki na sa mong gibuhon sa pagrumdom sa iya, magimanlugod kami sa kaibahan niya mga balaog na daing sagkod para sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nagabot po sa 22,942 pesos as 95 centavos. Anambag niya ito sa siring na oras ni misa, nagabot po sa 3,432 pesos as in 0 centavos. Ang second collection, nagabot po sa 7,395 pesos. Sa mga maawot po magbakal ng souvenir items, arrogant t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Maawot mo naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous po na nagdonar ng 20,000 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos,
500 pesos. Donation through GCash, 3,725 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. Mr. and Mrs. Urbana, 500 pesos. Jos Mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa mga naglingkod sa tuyang altar, sa choir, live streamers, lay ministers, lector, commentator, mass collectors, and sa tuyang mga sakristan. Ang kagurang nan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mayaherakon, na nama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Saludas Deo, kami kaherakiman. Good evening.